Okay, oh, my people, my people, I don drop, yes, for this video now, this Flavour and im baby mama, all, I don drop my two cents for my functioning channel, Gist Floor. I don talk am in a very big way. So go there. This one now, wetin carry me come, why I come talk am? Because some of una dey talk say, yes, so it's not bad. Make the girl come. It's not a bad thing. Na burial and all of that. And me, I drop my opinion, say I no agree for this kind one. This kind come wey you go come now, social media don dey misinterpret am. Everybody dey want this kind thing fit break. Na my opinion, ne, I drop for that channel. I talk am in a very big way, but I come here, come talk say I no know. Maybe you may not agree with me. Please help us explain why una feel say as Flavour dey hold the girl wey you don marry. You know, if I know, you never even see where you hold your own wife. Some of all these things, na even the celebrities, they dey do am not knowingly, not knowing say na like this, na social media go take interpret am. So that is why it's even good from the beginning. Don't just give the social media platform. Don't just give them the platform to start to dey edit, dey talk, say, you no marry, you no marry this one, you no marry, because that will be a girl now, wey be say they don marry the girl 100%. When they, I don even vlog that thing, sometime like late last year, when they go pay, they say they be no want video, they no want make you make am social for their own reasons. But now, see the girl wey, the baby mama wey Davido, Flavour invite come, na she come dey trend for social media just because of say he hold am snap. And me, I dey talk say, I no like she, all those small thing go invite baby mama, so whether na celebration or something, it is either she come, she go sit down one place, just dey like a visitor wey she be, or no come at all, at all. Because all those things sabi break home. Every human, every woman get soft heart. No matter anything, that woman no go dey happy and say anytime when she enter social media, she come even come see say they dey insult am on top of the girl wey come. People don dey insult am, say she dey desperate, this one, that one. I dey talk, oh, why I bring this video here? Na make you sef, or because some of una talk say, no, it's not, you no mean anything. She suppose come, and this one, that one. She suppose come, she suppose still go snap with Flavour. I talk am make you drop your own opinion, explain am in detail. Because I dey like sometimes if I drop my opinion, I dey like make una try convince me otherwise. Because I dey read some comment wey talk say, you know, she suppose come, her daughter is already there, and she, this one no get trouble. I agree, this one no get trouble. This lady ba, she no get trouble at all, at all. But now when she come cause the trending, wey come dey affect that lady. Because me, I no agree with that standing up to go snap. If say na Flavour go meet am, okay, maybe snap is a different thing. But you wey standing from one place, knowing say na social media you go trend, e mean say you no send. And those kind things sabi break home. No, na wey they talk say, whether, why you go break home, whether she no be baby mama, this one, that one, that one. Women, we get soft hearts. And no be even soft heart. Now they see some celebrities that they say they dey depressed based on wetin people dey tell them online. It's happening. So as they dey call this Ugebe now, they insult am say she dey desperate. This one, why she go address Flavour papa as father-in-law? Until you guys are smoking high, they don marry the girl. That man na im father-in-law. Social media don leave the one wey they suppose dey trend, come dey trend and Flavour. So that is why me, I dey against all these baby mamas coming and coming and coming. But then, my opinion is to me, like I tell una, I don talk am in a very big way for my Gist Floor. So go there, go watch am. I go still put the description of that channel to this video. Make you go there. Go see as I take analyze am and my own two cents. I drop am. I give detailed reason why I no support all these small events. Baby mamas, they don come. This one just because of say you born pikin. If say some fan base dey different, e get some wey be say as the baby mama come there now, social media for still dey at peace. They no go still dey insult the main wife. And e get some another one wey be say they go even come buy the matter just to use am shade the maybe another celebrity. Because na wetin I dey see now. Davido carry, Flavour carry baby mama come. The shading don dey enter Chioma and Davido. So that is why I no even support all this small thing baby mama don show. Small thing baby, for the sake of also that baby mama's mental health. I know say some baby mama, they no care. They even dey happy whether they go scatter the marriage. I know. But for some baby mamas wey be say they get sense, they know say this thing now, if e start, e go affect their own mental health. E better make you dey for your house. Go get your own boyfriend and your own man. Because if say they dey busy, you know, they come every baby daddy invitation. Whether you born for am, abi you no born for am, you go just cut am. They leave you go marry. She no fine reach. Una dey understand, but I say make I come drop this small video here o. So go for that Gist Floor, go and watch the full details of this video. Then drop your opinion. I really want opinion for this particular video. Drop am. Oh yes, oh yes. I really wan hear your own opinion. Drop am for comment section. Then if una notice, I no talk too much here because the main thing wey carry me come na the opinion. Opinion, I just say make I come still talk am. Maybe for my own, I don too dey one-sided. I just talk am based on how baby mamas can break home with too much invitation. But if you think say no, there are other ways that it can happen, I no talk am well. If you don visit the Gist Floor, go see how I take talk am, abeg. Drop am, correct me. But for me, ba, is a no-no. Yes, sorry. For me, is a no-no. Baby mamas, dey una dey. Go and find your man. You guys are beautiful. Go and find your own man and move on. No be any small thing wey baby daddy dey do, you go come. You no even come go sit down one side. You go just come, come dey run, run around the man. Is a no-no for me. Una dey understand, ba? But then, until the comment section dey open, make you correct me. Give me this one. I come in peace, so I come in peace. I really wan learn. That is why I carry am come. Give me reasons why you think say as this girl come now, even they even snap picture, and even now the picture now come dey trend pass the main wife. Auntie, give me reason why you think say e dey okay. If you convince me, I don leave una. The comment section dey open, make you drop my take me. Subscribe to my channel, guys. I go see una again for my next video.